Já, nú ætlum við að tala aldursfordóm á vinnumarkaði og tilefnið eiginlega Stefán Erlendsson sem hérstaddur. Vertu velkominn. Já, takk fyrir. Var að vinna mál fyrir héraðsdómi gegn menntaskólanum í Sund fyrir að hafa ekki fengið starf vegna þess að þú ert of gamall fyrir starfið eða að mati þeirra sem á voru að ráða eða hvað. Já, ég sæki tildraunur þau að ég sæki kennslustarf í lýðræðisvitund og siðferði við menntaskólanum í Sund voruð 2020 og mér fannst þetta áhugavert kennslustarf og ég hef starfað sem kennari mestan part minna starfsævi og að þetta hentaði mér alveg sérstaklega vel með tilliti annars vegar með tilliti til kennslureynslu minna sem er löng og margþætt og hins vegar með hliðsjón af menntuna bakgrunni mínu sem að mér fannst falla eins og flís við rass að þessu efni. Ég sendi inn umsókn og síðan berst mér bréf frá stjórnendum MS þess efnis að annar umsækjandi hafi verið ráðinn í starfið og ég velti fyrir mér á því augnabliki. Þeir eru verið hefnir að finna eitthvað betri þig. Já, ef ég hefði Þetta er ég. Jó. Þetta var nú ekki mín fyrsta hugsun. Hún var mun sjálfurlægari. Ég hugsaði sem svo er þröskuldurinn virkilega orðin svo hár að ég á ekki séns á kennslustarfi í framhaldsskóla. Og mér fannst sjálfsagt eðlilegt að fara fram á rökstuðning fyrir ráningunni og sendi stjórnendum MS 12 post þar að lútandi svo líður og býður og mér best ekki svar fyrir en ég man ekki bara farið að líða hausti með afsökunum um tafir vegna sumafrí og þar sem eftir götunum og ég er nú ekki sko, alls óvanur að fá nei og ég kann í raunin ágætlega að taka höfnun, þetta komin að það aldur maður með reynslu en ég var þetta hissa þegar ég opnaði umslagið og við mér blasti ein og hálf blaðsíða með rökstuðningi. Venjulega fær maður rökstuðningin í svona tveimur til fjórum línum eitthvað svo líka. Og þá er ráningaferlinu líst bara í smáatriðum eða alltaf því í smáatriðum. Og það er réttlægt að ég hef ekki verið boðað í viðtal á þeim forsendum að ég var á 60 og það þýtti það að það hefði orðið að greiða mér yfirvinnu, 25-30% yfirvinnu ef ég er í ráðin. Þannig ég var með öðrum orðum útilokaði fyrirfram að þetta blasti alveg við í sjálfum rökstuðningnum. Að stjórnendur MS tók ákvörðun að útiloka 3 umsækjendur þetta tiltekna kennslustarf á grundvelli aldurs. Já, sem 60 kennari þá hefði ég notið sérstaks kennsluafsláttar sem þýtti það að full kennsla dugði ekki til. Það hefði voruð að bæta við yfirvinnu sem næmi 25-30%. Og þetta eru, þau röksu þetta svona eins og þau séu bara spara pening. Já, já. Og áttast ekki á því að þau eru að mismunna þeir og þetta sé ólöglegt eða hvað. Ég veit það ekki fyrir víst. Ég til dæmis, ég hagaði máli mínu sko á þann veg í bréfaskiptum sem fórum milli mín og stjórnenda MS fyrir tilstuðlan kærunefndar jafnréttismála og við komum að henni rétt á eftir. Þannig að stjórnendur nýttu vafans að þeir eru hérna verið í góðri trú talið sig vera stætt á því að fara þessa tilteknu leið en hvort svo er í raun og sanni, veit ég þetta ekki fyrir víst. Hvað er starfið? Það var kona viltu að ég nafngreina hana? Nei, bara svona bara kona, greinlega mjög flottur umsækjandi, mjög flottan profil. Sambærilega menntun og þú? Minni reynsla? Að sumu leiti var hún með sambærilega menntun hún var með langt minni og einhæfari reynslu heldur en ég og mun, já, hún
umtalsvert minni menntun líka. Okay. En það var ekki matstjórnenda MS. Ok, þegar þú last rökstuðningin, þá ákvæðstu að kæra það ekki? Þá ákvæði ég að kæra. Þegar ég breytis? Já, nei. Ég satt náttúrulega einn og með sjálfu mér og mér hafði nú áður við sambærileg, í sambærilegum aðstæðum komið til hugar að leita réttan mín skakvart. Umbósmanni alþingis eða fyrir hérna umbósmanni alþingis þannig að mín fyrsta hugsun var að snúa mig þangað og ég byrja á að skrifa bréf og renni yfir alþjóðlega mannréttinda sáttmála og hérna starfsmannalög ríkisins og eitthvað fleira af því tagi og svo hef ég samband við stjúpson minn Erling Reynisson sem lögfræðimenntaður og ber þetta undir hann og hann aðstoðaði mig við þetta því leiti að hann kom með beinar vísanir í lög og lagabálka á þess aftar og það var líka annað að það var hann sem benti mér á að snúa myndi kærun hefndar jafnréttismála það liggur beinna við vegna sem hér er um mismunun af þessu tagi að ræða og síðan kemur upp úr dúrnum að sá frestur sem ég hafði til þess að kæra var útrunin en stjórnendum MS sem ber lög eða spar lögum samkvæmt að upplýsa mig alla þær leiðir sem ég hefði til þess að hnekkja þessari niðurstöðu þeirra þeim að þeir láðst að benda mér á þessa leið og við sendum þess að bréf á kærun jafnréttismála með ábendingu einmitt þetta og þetta dugði til þess að máli var tekið til meðferðar á hálfu nefndar. Á grundvelli mismununar vegna aldurs. Já, en sem sagt ekki kyns. Það skipti ekki máli að ég var orðinn of seinn vegna þess að mér hafði sem sagt stjórnendum MS hafði láðst að upplýsa mig það sem sagt nákvæmlega hvað ég geti gert. En kærunefndin tekur þetta á grundvelli að þetta sé mismunun vegna aldurs. Þannig að ég held að flestir tengi það við sko kyn og Já. Hún tekur það kemur alveg skýrt fram sko. Þannig að það er hægt að skjóta þangað inn málum út af öðrum misrétti heldur en kynja. Já. Og það var sem sagt á þeim forsendum, já, vissulega. Ok, svo þú sendir þetta inn og hvað? Síðan sem sagt fyrir tilstuðlan nefndarinnar hefjast bréfaskipti milli mín og stjórnenda MS, þar sem að við gerum grein fyrir okkar hliðmálsins. Og þau voru svo sem ekkit mjög umsvæða mikil, ég mann ekki, ég sendi nokkur bréf og fekk önnur tilbaka. Og þarna var sem svo dömmar ræða staðhæfingar og ályktanir og svör og gagsvör og þess aftar, bara eins og gefur að skilja. Og síðan á hvernig tímapunkti að þá því lokað. Og kæru nefndi tekur til við að greina máli með það fyrir augum að úrskurða í málinu. Og niðurstaða kærunefndarinnar var sem sagt sú að mér hefði verið mismunað á grundvelli aldurs. En ég hafði líka farið þess að leit við kærunefndina að hún úrskurðaði það hvort ég hefði verið hæfast umsækjandinn eða ekki. En kærunefndin vísaði því frá sér og Taldi sér ekki geta að metið það? Ég ætla bara að lesa þetta hérna beint upp. Hún sem sagt segir að það falli ekki undir valdsvið nefndarinnar að endurskoða mat kærða á því hvaða umsækjandi fellur best að þeim sjónarmiðum sem lögð var megin áhersla á við ráninguna nema draga megi þá ályktun af gögnum málsins að matið hafi ekki verið forsvaranlegt tilvitnum líkur. Skilur þú þetta? Já, þau telja að hvernig það staðið að matinu geti svona sloppið, það sé ekki alveg út á túni. En bara svo ég fái að setja stíð. En ég þekki ekki málið, sko. En þú þekki ekki málið. Þú slæði fyrir mig þraut, ég var svona gíska bara. Já. En hvað merkir forsvaranlegt? Hvað felst í forsvaranlegt? Það sleppi, svo. Er það tækt að kærunefnd
sem á að úrskurða í máli af þessu tagi noti óljós orð eða hugtök eins og forsvaranlegt. Hvað merkir þetta? Ég veit það ekki. Ekki fyrir víst. Ég get getið mér til nákvæmlega eins og þú gerðir. En er það tækt? Það finnst mér ekki. Og mér finnst þetta bara mjög sérkennilegt. Og það kemur skýrt fram sem sagt í þessum bréfaskiptum sem sagt, í þeim bréfum sem ég skrifaði að ég fór það sérstaklega á leit að þetta yrði metið. En þegar að kærnefndin úrskurðar það að það verið brotið gegn þér, þá hlýtur að felast í því að þú hefðir þá starfið? Nei. Það er ekki sjálfkrafa. Nei. Sko, ég var útilokaður fyrirfram. Ég kom sem sagt ekki til að álita fyrirfram. Þau er ekki að fullir það hvað hefði gerst. Ráningarferlinu er lokað. Á okkurinn tíma lokað með þeim hætti að tekin er ákvörðun það að boða ekki viðtöl þrjá umsækjendur sem nýtu kennslu afsláttar. Ok, þetta er úrskurður kærnefndar. Þetta er úrskurður kærnefndar. En hvað, okkur enda þetta í héraðsdómi? Mér var mismunun á grundvelli aldurs. Já. Og mismunun á grundvelli aldurs er mannréttindabrot. Ég vissi ekki sem var þá að þetta er fyrsta mál sinnar tegundar sem kemur til kasta kærunefndarinnar annars vegar og íslenskra dómstóla hins vegar. Örgulega ekki það síðasta? Alveg örgulega ekki það síðasta, nei, en þó það fyrsta. En þú hefur þá kært skólan? Ég kærði skólan. Og krafðist bóta. Og krafðist miska bóta og fjártjónsbóta. Fjártjónsbóta á þeim forsendum að ég hefði verið hæfastu umsækjandin og að stjórnendum skólans hefði borið að ráða mig og bæturnar, ég meina, hljóðuð upp á 24 miljónir sem að virkar himinn há sko bótakrafa. En þetta snerið sem sagt þá yfirvinnu sem að ég hefði þurft að vinna þessi 10 ár sem ég átti eftir að vinnumarkaði, bla bla bla. Við höfum séð svona tölur í sambærilegum málum. Já, já. Það er hérna, en, ríki síðan, hefur sagt, borgað hérna, bætur á þess svona háar og herri. Já, já. Þannig, ja. En ég fer fram á miskabætur líka. Og miskabótakrafan hljóðaði upp á 1.040.000 og mér voru dæmdar 1.000.000 í miskabætur sem er óvinni hátt og þetta kom Evu Hugdóttur, lögfræðingi mínum, frekar á óvart. Hver er miskin? Miskin er, já, svo meðferð sem ég sæti sem fagmaður eða fagmanneskja. Ég er í rauninni niðurlagur af hálfu stjórnenda. Þetta er álitsnekkir. Hvaða skaðabætur var þið dæmt? Mér voru ekki dæmt en eina skaðabætur. Af því að það var ekki úrskurðað það hvort að þú hafi verið hæfastur og hefðast að það var starfið. Lögfræðingur minn fór fram á að það hefðu leitt fram vitni fyrir héraðsdómi til þess að reyna að sína fram á það að ég hefði verið hæfari en umsækjandi sem var ráðinn. Og það voru kölluð til 3 vitni sem öll bára mér mjög vel söguna sem Pétur fer og ég þóttist reynda að vita fyrir. Það voru þín vitni. Það voru mín vitni og á hvaða forsendum? Jú, á þeim forsendum að ég hafði ekki fengið tækifæri til þess að slá mér á lær og tíum dagið ágæti í starfsviðtali. Þannig að ég sat ekki sem sagt, við sama borð og þeir sem voru boðaðir í viðtal. Nú, þetta gengur í gegn. Sko, héraðsdómari skautaði framhjá þessu atriði. Í dómi héraðsdóms er ekki tekin efnisleg afstaða til þess hvort okkar var hæfara, ég eða umsækjandinn sem var ráði. Og ég furðaði með þessu og bar þetta undir lögfræðingi minn og við vorum sammála það að dómur, eða niðurstaða skulum við segja, niðurstaða héraðsdóms, það hefur verið efnislega röng. Í öðru lagi þú kærir það að þú hafir ekki verið ráðin vegna þess að þú varst hæfari. En hvernig afgreðir héraðsdómur það?
ítreiði bara Nei, annars vegar sem sagt, er því ekki svarað þrátt fyrir skýrslutökurnar og það er ætti að hafa komið býsna skýrt fram og það var mitt mat og lögfræðis Það var ekki rök fyrir því ákvörðan hérna úrskurðar ekki þetta? Jú, sko, það sem héraðsdómur gerir er að taka undir það sem héraðsdómur gerir er að vísa til þess að mér hafi ekki tekist að sýna fram á og ég hafi verið hæfastur allra umsækenda þar sem tveir aðrir höfðu líka verið útilokaði fyrirfram og ég náttúrulega var ekki með enn gögn til þess að sýna fram á að ég hefði verið hæfari en þeir þannig að gagnast ekki að sýna fram á þú sétt hæfari en kona sem var ráðin það dugir ekki það er líka ekki. Sýna fram á að hafi verið hæfari en einum nákvæmlega það er svolítið mikil þraut sönnunarbyrðin er svolítið alfarið á mínum herðum 100% á mínum herðum nú ég undi ekki þessari niðurstöðu héraðsdóms og áfrýjaði málinu í þeirri von að landsréttur sjáu ljósið en þar skiptist sönnunarbyrðin jafnt á milli aðeins fyrir landsrétti þannig að þar ætti staða mín að vera ættu hún að vera öll betri eilítið skári þar þarf þá mentaskólinni sund að sanna það að annar af hinum tveimur sem að var hafnað gæti allt eins verið jafn hæfur og þú það er vel hugsanlegt og það er líka getur verið erfitt fyrir að sýna fram á það ok ég er svo sem leitt hugan að því það er ekki teist frá þessum tveimur sem hugsanlega og væntalega fengi veður að því sem gerðist að ég kærði til kærunefndarinnar og til hérna úrskurðar og allum líkindum myndu þau fá nákvæmlega sama úrskurð hjá kærunefndinni já. Og allum líkindum sama úrskurð hjá héraðsdómi þannig að það eru lætti skólin að greiða þeim sikkura miljónina það er spurning sko, hvort að ég ætti ekki bara að nota tækifærið og hvetja þessa tvo en það er landsréttur að svara því hvort að vilja taka máli fyrir eða er það komið fram það gengið í gegn málið er sem sagt komið á dagskrá hjá landsrétti þegar dómur héraðsdóms féll varstu glaður með hann? Nei, ég var mjög ánægður með hann ok þannig að þú ætlar að halda áfram að sækja þitt persónulega réttlæti en finnst þér að því að þetta er fyrsta mál sinna tegundar finnst þér það að skipta máli finnst þér þú vera jafnframt að riðja einhverja braut já, mér finnst það og fyrir hverja? Fyrir alla þara sem gætu, hugsanlega og munu lenda í þessari stöðu það verða mismunað vegna aldurs en þetta snýst ekki bara mismunun á grundvelli aldurs þetta snýst misbeitingu eða misneitingu opinbers valds þetta snýst líka faglega dómgreind stjórnenda opinbera stofnana en að því að þeir eru ítt út úr ferlinu vegna þess að þú erði dýrari hérna starfsmaður þannig að kannski hefur þau sem að tóku sákurinn verið að telja sig verið að spara fyrir skólan eða eitthvað verið með einhverjum svona réttlendingu. Upplifur að þeir hafi verið hafnað vegna þess að þú sett gamall? Upplifur að þú sett gamall? Nei, það gerir ég ekki. Þú lítur ekki þannig út? Takk að þeir. Sko, það er engin áberandi hörnun en engin í aður. Ég starfa sem grunnskólakennari og búin að gera margt lengi og ég fer reglulega í forföll í fyrsta bekk og annan bekk, ég er með þessum litlu krökkum ég verð aldrei var við, hvorki meðal yngstu nefnda eða meðal nefnda í unglingadeild þar sem ég kenni dönsku, ég verð aldrei var við það í fari þeirra eða viðmóti í minn garð að ég sé gamall jafnvel þóttu kennir dönsku sem er ekki alltaf vinsælt grein já, jafnvel en telur þú að það sé brotið á fólki út af sambærum ástæðum og ég fyrir þótt að peningarnir séu ekki þannig inn í þessu heldur það sé erfiðara fyrir heldur að fólk að fá aftur vinnu eða sækja vinnu ég get ekki vísað sko í opinber gögn eða rannsóknar niðurstöður eða annað allaveg ekki hvað var þar mismunun á grundvelli aldurs
það væri þó frekar að það væri til einhver gögn um mismunun á grundvelli kyns eða kynferðis. Já, en, þetta er lítið rannsakað. Já, og þetta er, eftir að þú hafði samband við mig og bóðaði mig hingað í viðtal til því, að þá hugsaði með mér sjálfum mér, já, veit ég yfir höfuð nokkuð skapaðan hlut um efnið og ég þurfti ekki að skoða hug minn lengi til þess að átta mig á því að ég vissi í rauninni sára lítið þetta. Og ég fór að sjá svo strax í leitarvél en það er ég þaul vanur að afla mér upplýsingar og greina upplýsingar og gögn og þar fram eftir götunum. Og ég kem strax að því að það er afskaplega lítið, bara en lítið sem ekkert til eða allavega kemur lítið sem ekkert fram á íslensku í leitarvél. Það er þá frekar á ensku og ég sá þetta einhver gögn og skoðaði þau. Samt er svona ákveðin vissa fyrir því að þetta sé mikið vandamál. Ég held að hafi einhver þingmaður verið með þá tillögu að einhvern veginn fela kennitöluna, það var ekki að lesa af kennitölunum hvað fólk verið gamalt og vísaði náttúrulega til þess að fólk sem er eldra, það bara getur verið djöfulegt fyrir það að komast aftur út á vinnumarkaðin eða að missa vinnuna. Já, já, bara ég eins og þú hefur heitt alls konar sögur af hremmingum sem að fólk hefur lent í og hreinlega ekki fengið vinnu. En ég hef líka heyrt sambærilega sögur að fólki miklu, miklu yngra þegar ég var yngri sem leitaði hófana út um allt án nokkurs árangurs. Þó það var yngra? Jafnvel þótt að það væri miklu yngra. Já, þannig að þetta er ekki eina breytan sem getur valdið því að fólk eigi erfiðleikum með að fá vinnu aftur. Nei, alls ekki. Það var verkefni, mjög fallegt verkefni í Bandaríkjunum sem að, var farið með í gang eftir hrun. Sem hét Over 40 and Out of Work og þar var meðan annars sýnda fram með rannsóknum að eldra fólk misti frekarvinnuna og það var bæði út af fordómum meðan annars sem að byrtust því að yngri yfirmenn ætti meiri erfileikum með að vera með eldri undirmenn. Það var svona greiningar á því. En líka sambrætt að þú ert að vísa til að þegar þú ert orðin eldri þá ertu búin að vinna þér meiri réttindi og þá getur þess á sem að þarf að í eftir hrun eða eitthvað slíkt það sem á að spara og reka starfsfólk og rekur hann þá sem eru með meiri starfsfólk. Það er allir sem að hafa verið blaðamennunni og ritstjórnum svona eftir hrun geta sagt þér þetta og þú kannski heyrt af því að það er bara að búa að reynsa út eða alla reynslu út úr hérna fæinu. Já, já. Það er bara allt eldra fólk er lagst að flotta. En það var annars vegar þetta og svo voru viðtöl við fólk sem hefur byggðu upp á heimasíðu sinni, bæði vídeo og texti og út um all Bandaríkin í öllum greinum og þegar maður satt og hlustaði á þetta þá þetta er svona ekki kannski merkileg svona eigendaleg rannsókn ef maður hlustar á þetta og drekkur þetta í svo ég, á þessu tíma var ég mikið að tala við fólk sem hafði mist vinnu og átti erfileikum með að fá vinnu aftur og ég var alveg samfærður um það að hérna, þetta mein er í íslensku samfélagi og þetta er mein sem að kastar og glæ í ótrúlegri mikillir reynslu og er náttúrulega líka brýtur gagnvart einstaklingunum. Jó, það er tísku að tala sko mannauð. Já. Og þarna já svona, kannski, hvað var að segja frá svona 45, 50 og uppur, þar er mannöður mestur. Já, ég finn það til dæmis bara hvað mig sjálfan snertir sem kennara að reynslan hún vegur mjög þungt. Ég nýt mjög reynslunar sem gerir það verkum að starf sem getur ástundum verið býsna erfitt allavega fyrir suma það veitist mér tiltölulega auðvelt af því að ég kann þetta. Já. Ég veit hvernig ég á að bera mig að, ég veit hvernig ég á að bregðast við, ég veit hvernig ég á að mynda samband við nemendur og svo framvegis og framvegis og ég finn alveg sko munin á mér frá því ég byrjaði og núna seinni hlutan ef svo má segja. En verður þú varfið aldrei fordóma fyrir utan vinnustæði nú eftir gráverður komin á 70-aldur? Já, já. Er svona verið að þakka niður í þeir að þú sért gamalt kall og ég er ekki upp á fallborðið í umræðum? Ég hef sjálfur ekki sko orðið fyrir því að það var reynd að þakka niður í mér vegna þess að ég var orðið gráhærður eða of gamal. En ég hef sko orðið var við það að fyrrverandi stjórnmálamenn sem að hafa kveðið sér hljóðs skrifað greinar í blöð eða annað,
þeir hafi verið úthrópaðir á þeim forsendum að þeirra erindi væri lokið og að þeir ættu að loka á sig munnunum og halda sig heima. Mér finnst þetta vægast það sorglegt. Menn sem er yngri heldur en Biden. Í miklu yngri. Ég get alveg nafngreint menn eins og Sighvat Björgvinsson og Jón Baldvin Hannibalsson og Þröst Ólafsson og fleiri og fleiri bara svo ég taki dæmi sko, sem að koma strax upp í hugan. Hvenær er erindi manns loki sem borgara í líðræðis þjóðfélagi? Við njótum öll eða ættum öll að njóta fullra mannréttinda og fullra hérna, borgaralegra og pólitískra réttinda og hérna mist bara dapurlegt að stór hópur fólks í þessari óformlegu þjóðmála umræðu sem að fer fram til dæmis á og engum að sérlega á samfélagsmiðlum skuli sína svona viðmót. Gunnar Smári, erindi þínu er lokið, hvað vilt þú upp á dekk? Akkur heldur þetta ekki bara heima? Þegiðu? Það er engin eftirspurn eftir sjónamiðum þínum. Mér þetta sko að það þingra en tárum taki að verða vitni að þessu, hvað þá að sitja undir svona. Þetta, ég held að margir verði varfið þetta kannski sem er ekki jafn, svona frekir til fjörsinsins og Sighvatur og Þröstur og Jón. En ég held að margir verði varðið þetta að sé ekki eftirspurn eftir þeirra skoðunum og þeim sem svona dissaðir í burtu. Ég held að. Já, já. Og rekjast út á eða græna gólfvellinar með kerru eftir sér. Það sé eiginlega eina sem þeim er í bóði. Ég er ennþá í fótbolta. Já, já. Herðu, en það, þú segir að sé lítið þetta, fjallað. Akkur heldur það sé? Heldur að Nú er þetta, það er eitt af því sem að... sem er eldast, kynslu sem er eldast núna er kynslu sem er fræg fyrir að hafa verið alltaf með baráttu fyrir sínum málum. Þetta er kynsluðin sem að barðist fyrir jafnrétti til náms, þegar hún hélti náms, barðist fyrir leikskólum þegar þau eignuðist börn, barðist fyrir húsnæði þegar þau þurftu að eignast húsnæði. Þetta er kynslu sem er barist fyrir réttindu sínum. Við sjáum ákveðna breytingu, er það félag eldri borgara og... Helgi Péturs og allt þetta og Óli Land og meðan hans krafta naut við blessu sem minningans og svo framvegis, við sjáum að ég velti því fyrir mér, Örla er ekki á einn fyrir breytingu, kemur ekki ákveðin breyting með okkar kynslu. Það er það ekki. Já, hvað með þig? Ykkar. Hvað með ykkar? ég kom aðeins og sent. Þið eru jafnaldra. Ég upplifum alltaf, ég aðeins komið og sent inn í Baby Boom kynsluna. Nei, þú ert árun yngri en ég sem Já, það er skýringin Einar Már Guðmundsson sagði þessu við mig að hann hefði komið á seint og banka var lift inn en mín kynslu hefði komið á seint og verið banka og ekki verið lift inn þannig að það séu skýr hann á milli Já. Ég er hennar Sennilega rétt Kaldhæðnin og pönki kemur með minni kynslu Já, en sko, þegar ég byrjaði hér í háskólanámi á sínum tíma, þá sveif sko, andi 68 kynsluðarinnar ennþá yfir vötnum og nemendur rættu kenningar Marx, Durkheims og Weber í partíum Það liði ekki nema hvað, 5 í mestalagi 10 ár þangað til að þær rættir voru allar hljónar og hérna partíin snerust bara um disco og drykju og tequila eða eitthvað svoleiðis. Það er stundum verið og heyrst að verið gaggrínt að vanti fleiri af yngri kynslun og þingu eða það vanti fulltrú hennar inni og á þessum tíma þegar ég hafði svona áhuga á aldursfordómum og þá skoðaði ég meðal annars aldurssamsetningu þingsins og þá bara það saman við sko fjölda fólks að hverjum aldurshópi og auðvitað er það þannig að fólk svona undir 25 það er ekki jafnmargerinn á þingi eins og þeir eru hlutvastlega í þjóðinni meðal kjósenda en hlutvallir er enn verra eftir 60 og enn náttúrulega bara ekkit eftir 70 það sem eru sko stórir hópar af fólki út í samfélaginu sem eru kostingarétt en það er engin inn á þingi. Þegar ég var að þetta þá var Jón Gunnarsson elstu þingmanna, en núna er endar Tommi í Tommaborgurum komin hann inn. Já, hann datt nú inn bara fyrirvaralaust. Já, og sefur þingutum. En þetta er eiginlega sá hópur sem er verst representeraður inn í stjórnmálum. Það er hérna fólk kannski 65 plus. Þú kannast við það sjónamið Aristótelesar að ungt fólk er ekkert erindi stjórnmál.
Já. Hans mati hefur einstaklingur ekki hvað þess að öðlast á reynslu og ná þeim þroska en hann er kannski verið gaman að skrifa þetta að taka hvað var að segja, ákvarðanir fyrir hönd annara í þágu almanna hagsmuna þegar en hann ég ætla að bæta við hún það var auðvitað náttúrulega því var ekki að heilsa á tímum Aristótelesar en hann eða hún sem komin að minnsta kosti á miðjan aldur og það er mjög mikilvæg og sannleikur fólkin í þessu ég held hins vegar að það sé heppilegt að það sé fólk á öllum aldri í þinginu og ég tek undir með þið, það er áhyggjuefni ef 20% kjósenda eða hvað það nú er á enga fulltrú og einsleiknir er mikil að svo miklu leiti sem að við lítum svo á að tilteknir aldurshópar eða annars konar hópar eiga sína fulltrúa en ef við skoðum aðdragandan að nútíma fulltrúa líðræðinu þá deildum er svolítið einmitt um þetta umboðs og eða fulltrúa hlutverk þingmanna eða þingsins og hérna það sjónarmið var það endanum ofan á sem Edmund Burke stóð fyrir það er að segja að þingmenn þeir ætti ekki að vera hérna fulltrúar eða umboðsmenns eins eða neins heldur hafa aðeins þessi sannara reynist og lúta einungi sínu bestu rökum það má deila það hvort sjónarhóttin er betra hvort það var eins og var á árum áður að menn stíðu upp í ræðupúltið og sögðu að við verkamenn eða við bændur eða við launafólk eða við norlendingar settum okkur ekki við þetta eða hvort að sé alltaf fólk sem er að stíga upp og segir að það hafi einhvern veginn hugsað þetta og komist að einhverju niðurstöð. Jú, en í þessu speglast munurinn á þessu frjálslinda viðhorfi sem meðan annars líkur til grundvalla kenningum um rökræði líðræði og hins vegar stjætta átaka sjónarhóttinu sem að ég veit að þú ert fulltrúi fyrir. Já, það er líka ef að maður skoða aldurinn á svona forustu flokkana líka ef við tækjum forstjórana í kaupöllinni þá held ég að við kæmumst að þeir niðurstöðu að þetta er fólk sem er eiginlega valdamestu stjórnum í samfélaginu er kannski á aldursskeiði sem að spannar kannski bara 15 ár. Stærstu hluta, þótt að séu ykkur örfáar undantekningar til og frá. Þá er það líka spurningum samsetningu og fjölbreytileika þeirra sem að koma að ákvörðunum. Það ég held að sé hvergi engin sem að mæli með því að það sé mikið til fólk með sambærilegan bakgrunn eða sambærilegar stöðu sem taka ákvörðun fyrir allan fjöldan. Ég tek heilsvegar undir það sjónum við. Og þetta nefndir hérna Gríklands til hins forna, ég var aðeins í Afríku, þá er það oft hann höfðingin höfðingakerfi að höfðingin er valinn svona maður á svona manndómsárum sinum hvað við segja svona 35 plus ára gamall sem hefur drift og ennþá drift æskunar og áræðinni og allt þetta en hann tekur ákvarðanir með öldungaráðinu sem hefur ekkert formlegt vald en hann verður alltaf að taka ákvarðanir sínar og hitta fólk alltaf með öldugráðinu með sér sem virkar þá eins og angeri á sem er ráðgefandi. Er ekki beint ráðgefandi en hann bara losnar ekki við það sko. Þú getur prófað að vera alltaf að ákveða eitthvað gegn vilja öldugráðsins en þannig að endanum verður að óbærileg samvist þannig að tilhneigingin er svo að leita sko sátta á milli sko áræðinni hins unga og hérna þroska og yfirsýnar hins gamla. Já. Þannig að í gegnum tíðina í öllum samfélögum hefur verið leitað að einhver jafnvægi þannig á milli. Það er alltaf meðalhófið. Já. Þetta fellur eins og flýs við rass að hugsun Aristótelesar. Já. Sem er lifið kannski enn í Afríku. Ekki bara í Afríku. Nei. Herðu, Stefán, takk fyrir að koma hingað og ræða þetta mikilvæga mál og við munum örgulega finna einhverja leið til þess að fjalla áfram um aldursfordóma og kannski minkandi rödd hinna eldri. Semlega. Takk fyrir að koma. Takk fyrir að bjóða mér. Þetta var ánægjulegt. Takk. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina ásamt öðrum félögum í Alþýðufélaginu.
Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.